Laengz zingh baengh orn nyei dieh aqv, mbuo aengx duqv gapv zunv ih hnoi. Mv haiz aqv. Ih hnoi mbuo aengx duqv buangh. Laengz zingh a'hneiv haic mbuo weic Yesu paan nangh zipv a'hnoi mbuo duqv buangh doic yiem huaav orqc, weic zoux Ziouv nyei gong a'hneiv haic, weic houc ninh nyei nangh daaih nyei zipv. Liuz laengz zingh meih mbuo yietc zungv hmuangv doic, yietc zungv baengh orn nyei, yietc zungv a'hneiv nyei dongh hnyouv gau caux jienv liuc leiz aengx laengz zingh wuov mienh lunx mienh oc, dongh heuc mingh ziv orv wuov deix yietc zungv, yietc zungv zoux gong nyei mienh yietc zungv mingh wuov nyei yietc zungv laengz zingh yaac laengz zingh dongh ninh mbuo maaih hnyouv tengx jienv liuc leiz zoux gong mbenc norm zipv nyei mienh wuov. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh ninh mbuo gengh zoux gong kouv gau, yietc zungv mingh houc nyei, yietc zungv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fih hnangv nyei oc. Laengz zingh ih hnoi mbuo duqv daaih buangh. Oix gorngv taux deix mbuo butv baengc nyei jauv, zuqc baengc nyei jauv. Yesu zoux njoux mbuo wuov dauh, ninh yaac mbuo zuqc baengc ninh yaac njoux mbuo nangh. Liuz laengz zingh haic Tin-Hungh bun ninh orqc. Liuz yie fiev i norm mienh waac haic jienv naaiv, gorngv zeix dingc, zinh zeix dingc, binc zeix Tin-Hungh zeix liepc daaih. Nyungc-nyungc Tin-Hungh liepc daaih orqc, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo, bun mbuo duqv a'hneiv nyei duqv yiem naaiv baamh gen duqv caux jienv doic buangh doic buangh mbuo nyei benx mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh lorqc gengh bun mbuo aengx haih duqv buangh ih hnoi. Maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Mbuo yietc muonz lungh njang daaih haiz wuov maaih maengc nyei, maaih qiex tauv nyei, haiz a'hneiv haic, laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc deix sou mangc gaax orqc. Bun mienh leih nqoi zoux orqv nyei sic, hoc dauh doz maiv ceng-hlo zoux maux. Buatc cuotv lorqc, tov zuiz. Yie ganh koi naaiv mv jangx buatc aqv. Laengz zingh yie zuqc zatv jienv naaiv oc. La'kuqv mi'aqv, zoux nyungc la'kuqv nyungc mi'aqv. Jangx ziouc yie naaiv ziouc la'kuqv ziex nyungc nyei. Ih zanc naaiv liemh zeih deix i norm buo norm tipv naaiv la'kuqv camv gau, la'kuqv siepv gau. Liuz laengz zingh Tin-Hungh. Liuz bun mbuo ih hnoi hoqc taux doz nyei leiz. Maiv ceng-hlo zoux maux yiem Yopv nyei sou 33 zaang 17 caux 18 yiemc, yaac gorngv taux Yopv nyei jauv, zoux bun mbuo, tengx mbuo haih bieqc hnyouv taux. Liuz nor mbuo aengx mangc jienv mingh. Liuz Yopv nyei 33 zaang 17 caux 18 yiemc oc. Weic bun mienh leih nqoi zoux orqv nyei sic, yaac bun ninh mbuo maiv ceng-hlo zoux maux. 18. Ninh dangv jienv bun mienh maiv zuqc bieqc yiemh gen, njoux ninh mbuo nyei maengc maiv zuqc daic. Mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh dorh mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo aengx hoqc taux deix Ging-Sou. Ziouv yaac tengx yie mbuo dangv jienv njiec, maiv zuqc njiec baamh yiemh gen, yaac tengx yie mbuo maiv ceng-hlo zoux maux yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv norm ziangh hoc bun Singx Lingh dorh yie mbuo hoqc naaiv deix Ging-Sou, yaac gorngv taux Yopv nyei jauv, yaac gorngv taux butv baengc nyei ziex nyungc. Ziouv aac, laengz zingh haic. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv, tengx dauh dauh haih mengh baeqc oc. Yaac bun Singx Lingh dorh jienv yie gorngv yietc zungv ei jienv zien leiz mingh. Dorh ziex Ziouv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh. Ninh gorngv taux mbuox Yopv nyei jauv oc, yiem wuov E^li^hu yaac mbuox taux Yopv. Yopv naaic ninh yaac maiv zoux maux, ninh yaac maiv ceng-hlo. Ninh zoux longx nyei yietc dauh kuv mienh mv baac buangh zuqc seix haic nyei yietc zungv sic. Yaac laengz zingh ninh tengx dangv jienv maiv zuqc bun mbuo bieqc yiemh gen. Yiemh gen naaic hnangv nor, yiemh gen zuqc njiec taux deic nyuoqc, Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo, dongh sienx kaux ninh nyei mienh yietc zungv. Meih mbuo mangc wuov zieqv duqv Janx nor, mbuo mangc Janx yangh wuov deix yiem naaic Janx nyei dongh wuov mbuo deix nor mbuo mienh nyei oc. Liuz laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc tengx jienv mbuo, ginv mbuo nzuonx daaih tengx mbuo maiv zuqc njiec yiemh gen, yaac tengx mbuo maiv zoux maux yiem ninh nyei nzunc hmien, bun mbuo haih wuov ceng ninh, bun mbuo haih gapv zunv tengx jienv ninh, hoqc houc ninh nyei mbuox, zunh ninh nyei mengh, yaac oix bun ninh duqv njang-laangc orqc. Tengx mbuo maiv zuqc njiec yiemh gen naaic za'gengh longx haic. Yopv butv gau baengc naaic, aav lamh deix taux bieqc yiemh gen aqv. Liuz mv baac Tin-Hungh aengx bun dauh fin-mienh njiec daaih tengx gorngv ninh lorz duqv jaax-zinh daaih tengx jienv wuov Yopv. Liuz Yopv ziouc naaic aengx duqv longx daaih. Liuz hnangv loz nor, aengx gauh longx loz wuov. Yopv naaic butv baengc, daauh dangh naaic ninh longx jiex, benx jiex yiem norm ziouh dingh, ninh longx jiex norm deic-bung ninh benx jiex. Aeqv, ninh Tin-Hungh caux mienv caangh laangh, Saadaan nyei hungh caangh laangh. Tin-Hungh mbuox mienv nyei hungh, Meih haaix nyungc yaac zoux nzengc bun ninh mv baac mv duqv hoic ninh nyei maengc, njoux ninh cuotv. Wuov deix naaic seix ninh aqv, zuqc seix ninh sienx fim. Liuz ninh nyei biauv zong mienh naaic, zuqc dangh hnangv daic nzengc mi'aqv orqc. Zuqc dangh hnangv borngz dongh mbuo domh nziaaux zuqc daic nzengc, ngongh maaz saeng-kuv nduqc dangh, mienh caangv nzengc, zinh nyaanh mienh caangv nzengc. Yietc norm dorngx maaih yietc dauh bou daaih mbuox ninh hnangv. Liuz ninh yaac maiv hemx Tin-Hungh. Ninh yaac longx haic nyei yietc dauh. Baac E^li^hu caux ninh gorngv, E^li^hu caux ninh gorngv nor, ninh gorngv ninh yaac maiv hemx Tin-Hungh, ninh yaac maiv guaix Tin-Hungh. Baac ninh zoux longx nyei yietc dauh, ninh mv baamz zuiz, ninh zoux kuv sic hnangv. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv njoux ninh, Tin-Hungh maiv tengx ninh zorc ninh baengc, ninh gorngv taux naaic. Liuz mv baac yie gorngv diqv dien naaiv hnangv liuz, dangh mbuo aengx bieqc kaux ganh norm dorngx orqc, ganh nyungc orqc. Liuz mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih. Liuz mbuo dauh dauh baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, nongc yietc nzunc nie nanv mbuo, zeix mbuo daaih, Tin-Hungh benx nanv nie nyei zaangc. Liuz E^li^hu mbuox Yopv, Yie mv baac caux meih fih hnangv nyei, yie yietc dauh baamh mienh. Yie yaac benx yietc nzunc nie, Tin-Hungh zeix yie daaih, meih yaac fih hnangv nyei. Ninh hnangv nor gorngv mbuox Yopv. E^li^hu hnangv nor gorngv mbuox Yopv oc. Liuz weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun mbuo wuov norm ziangh hoc wuov yietc dauh mienh baamz zuiz, liuz zeiv-fun zeiv-faqv benx zuiz, benx zuiz nyei nouh nzengc. Cingx daaih Tin-Hungh aengx bun Yesu njiec taux baamh gen, bun mbuo, tengx mbuo, dorh mbuo, aengx njoux mbuo cuotv daaih. Mbuo cingx daaih aengx duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Liuz mbuo yaac aengx zoux kuv sic. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei yietc zungv nyei kuv sic, Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo, tengx mbuo sienx kaux ninh nyei mienh yietc zungv ei ninh nyei leiz, gan jienv ninh nyei leiz mingh zoux kuv sic yietc zungv tengx jienv mbuo, longx nyei jauv tengx mbuo oc. Tin-Hungh benx yietc dauh nanv nyei zaangc oc. Mbuo aengx mingh oc. Yie benx yietc dauh nanv nyei zaangc mv baac ninh oix njaaux mbuo nyei ziangh hoc, jang mbuo baaux nzung yaac gorngv zuqc diev kouv nyei orqc, maaih ziex nyungc mbuo zuqc diev kouv. Ih hnoi Jiem Hinv fin-saeng yaac ndau wuov doqc nyei Ging-Sou, yaac ndau wuov doix jienv yie zunh gorngv deix Ging-Sou, doix gau a'hneiv gau lorqc, laengz zingh haic. Liuz nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh mbenc ziangx, mbuo mv caangh laangh mv baac Tin-Hungh ganh mbenc ziangx bun mbuo zoux daaih doix nyei, horpc nyei, laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv, zuqc mborqv njaaux nyei ziangh hoc za'gengh kouv haic nyei. Yie gorngv diqv dien taux yie ganh nyei seix zeiv, yie ganh nyei buonv-sin oc, yie dongh yie faix nyei ziangh hoc, nyei die mborqv njaaux yie naaic za'gengh mborqv njaaux mv zeiz hungh hec. Yie hlo diqv dien ninh daaih 5 hnyangx hnangv ninh heuc yie zoux gong aqv. Zoux gong kouv haic, lungh ndorm naaic ninh jeiv nqaaix ninh jiez sin aqv, jiez sin biomv haaix ndongc nux, meih yaac mv haih njormh aqv. Mv baac mbuo mv gaengh haih jiez sin, ninh zuqc jiez sin ndaangc. Ninh biomv dangh haaix ndongc nungc ninh biomv i buo diuh nzung liuz nor, ninh jiez sin, mbuo zuqc caux jienv jiez sin. Jiez sin daaih liuz ninh buov douz, mbuo mingh buov domh nzox, buov zouv hnaangx nyei nzox, buov nzox, domh nzox zouv domh siaaux. Liuz ninh buov zieqc domh nziaam, mingh buov zoux ziangx nzengc, ninh heuc yie zuqc hngaqv, dongh miev yaac zuqc njiuv caeng zouv hnaangx. Liemh caeng lorz zungv bouh maiv dongz, mv baac ninh njaaux mbuo, heuc mbuo zuqc zoux, mingh zoux. Mingh zoux caeng lorz bouh mv dongz, ninh bouh mingh hngaqv tengx yie bun yie nzaaux, nzaaux ziangx dapv jienv wuov aengx bouh daaih hietv jienv bun yie nzaanv hmeiv zouv jienv mingh hngaqv, zorqv wuom zaangh dapv jienv dongh siaaux caeng, hngaqv dongh siaaux zouv aqv. Zouv jienv liuz se duqv zueiz dangh wuov, corc mv zueiz oc, aengx mingh lorz laiv ginv loh. Mingh lorz laiv ginv, ginv zoux ziangx daaih, ninh ganh njaaux jienv yie zouv, daauh dangh jiez gorn hnangv naaic. Liuz hnangv nor haaix ndorm naaic mbuo gengh haiz kouv gau, haiz mv oix jiez sin, ninh taux njiec coux daaih, taux njiec coux daaih jiez sin, mbuo yaac zuqc jiex aqv. Liuz gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo deix mv muangx waac loh. Jangx caux gorngv taux mbuo naaic wuov, norm ziangh hoc naaic 48 hnyangx, 6 hnyangx nyei ziangh hoc mv bei mborqv jaax, caux mienh mborqv jaax, caux jueiv doic, jueiv doic gorngv doqc mbuo, mbuo yaac zoux daaih nor mborqv jaax. Liuz mv baac yiem naaic daaih, hlo jienv daaih liuz mbuo aengx biaux njiec taux hei orqc. Liuz aengx biaux jienv daaih liuz zanc naaic hiuv duqv Tin-Hungh daaih yiem naaic 13, 14 hnyangx daaih dongh mv nzaeng jaax, mv mborqv jaax, mv caux haaix dauh zoux haaix nyungc. Mienh gorngv doqc mbuo, mbuo yaac mv gorngv doqc mienh aqv. Yaac hiuv deix Tin-Hungh nyei jauv, mv gaengh sienx mv baac hiuv deix. Laengz zingh Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo hnangv mbuo cien die mborqv njaaux mbuo nor. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh cingx daaih mborqv njaaux mbuo benx zoux kuv fu'jueiv. Mbuo hlo jienv daaih mbuo normh hoz naaiv Tin-Hungh mborqv njaaux aqv. Yie naaiv normh caux mbuo yaac bieqc fih hnangv nyei orqc, mv baac nyei die ziouc hiuv gorngv yie normh hoz. Yie normh naaiv mv hoz oc. Caux mbuo fih hnangv nyei oc, mv baac yie maiv normh hoz gorngv. Yie gorngv daaih yie normh caux meih fih hnangv nyei niaa. Ninh gorngv, meih naaic ndongc naaic hngongx aqv. Normh hoz naaic mv muangx waac nor. Ninh gorngv, o, ok, hnangv nor se nyei nziex mv muangx waac. Ninh daaih hemx njaaux jienv daaih. Liuz daaih ninh mborqv nzunc baav gengh mun haic oc, gengh mv zeiz sic oc, mv muangx waac mingh saau, saau, saau nzuonx, ninh heuc, heuc, heuc mv nzuonx, nzuonx, nzuonx lauh deix bingx jienv nzuonx, nzuonx bingx jienv bieqc biauv daaih ninh cien mangc jienv, buatc ninh bingx jienv nyau jienv lui daaih fitv gu'kuotv oc. Gengh se mun dingc. Aengx maaih joux mienh gorngv, zienh jai mborqv faaux coux, hieh jai mborqv faaux mbouc. Cien dorn mborqv faaux coux, hieh dorn mborqv faaux mbouc aqv oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei yietc zungv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo oix zuqc sienx, yietc zei sienx jienv longx jienv mingh. Weic zuqc Tin-Hungh njaaux taux mbuo nyei jauv naaic longx haic. Nyungc-nyungc gan zien leiz, gan jienv zien leiz mingh, nyungc-nyungc zoux kuv sic. Hnangv naaiv cingx daaih Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv. Ninh mborqv njaaux Yopv nyei jauv jiex gorngv deix bun mbuo muangx, maaih yie mv gorngv camv, gorngv dien dien mingh hnangv oc. Meih mbuo ganh bieqc hnyouv mbuo doqc dangh yiemc sou oc. Yopv 33 zaang 19 taux 20 yiemc. Mienh yaac zuqc mborqv njaaux, bueix jienv coux diev mun. Ninh nyei mbungv yaac zanc-zanc mun. Zeiz nyei oc. Mbuo mborqv njaaux nyei ziangh hoc, mborqv njaaux zuqc mun nyei ziangh hoc kouv haic, mbuo bueix jienv coux. Yie nyei die yie mborqv njaaux naaiv tiux faaux coux bueix jienv zorqv suangx homc jienv. Zorqv suangx homc jienv hnamv loh, naaic zoux nyei die naaic nyiemv jienv baac qaqv hnamv, weic haaix diuc ninh hnangv mborqv yie ndongc naaic mun? Ninh gorngv yie normh hoz, normh yaac bieqc nyei. Ninh mv muangx waac orqc. Liuz nor se daaih jangx longx se hiuv duqv gorngv, o, mbuo mv muangx waac ninh se daaih mborqv. Hnangv naaic cien dorn naaic ninh se daaih mborqv nor faaux coux mingh orqc. Mbuo yie nor gengh mborqv nor faaux coux mingh, yaac gengh mun nyei, gengh kouv nyei. Liuz, mv baac mbuo diev jienv nyei ziangh hoc mbuo yaac hnamv taux Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo zuqc mun nyei ziangh hoc mbuo jangx taux Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nyei jauv. Gengh ninh hnamv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo, bun mbuo ndau wuov oix bieqc hnyouv oix gan longx ninh. Liuz mbuo cingx daaih haih yangh kuv jauv zoux kuv sic orqc. Liuz mangc gaax 20 yiemc. Ninh nyei nzuih ziouc youx nyanc hopv, liemh kuv jiex nyei ga'naaiv yaac youx mi'aqv. Naaic za'gengh zien, za'gengh zien haic nyei. Mbuo zuqc mborqv njaaux nyei ziangh hoc gengh kouv haic, gengh kouv haic. Liuz mbuo yaac aengx jangx taux nyanc hopv nyei jauv. Mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, naaiv za'gengh zien butv baengc nyei ziangh hoc nor, mbuo nyanc hopv nyei jauv mbuo butv baengc liuz, mbuo gengh nyanc hnyouv nyanc mv kuv, hopv wuov nyanc hopv mv kuv, nyanc hnyouv nyanc mv kuv, kuv jiex ga'naaiv mbuo yaac youx nzengc mi'aqv. Mv baac aengx maaih yietc korc nyanc hopv nyanc mv kuv weic haaix diuc? Mbuo aengx zuqc aengx jangx taux kuv sic nyei jauv. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo jangx taux kuv sic nyei jauv. Kuv sic nyei jauv mbuo maiv zoux nor, zoux jienv mingh ganh bung nor, mbuo yiem leih Tin-Hungh go, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, bun mbuo zuqc kouv zuqc mun. Mv baac ninh njaaux ninh tengx mbuo nyei oc. Ninh tengx mbuo, mbuo bueix jienv coux ninh haih zorc mbuo longx nyei. Ninh haih zorc mbuo longx. Mbuo youx nyanc hopv, youx nyungc-nyungc ninh yaac tengx mbuo haih duqv nyanc longx nyei. Da'yietv nyungc, nzuih youx nyanc hopv maaih haaix nyungc, aengx maaih haaix nyungc? Aengx beiv taux yiem lungh ndiev nyei nyungc-nyungc laih hlopv nyei jauv, nyungc-nyungc orqv nyei sic, mbuo zuqc guangc nzengc, oix zuqc youx nzengc, maiv nyanc maiv gan, oix zuqc guangc nzengc. Liemh kuv jiex nyei ga'naaiv yaac youx mi'aqv. Weic haaix diuc? Lungh ndiev longx nyei nzueic jiex nyei ga'naaiv yaac youx nzengc mi'aqv. Mbuo oix zuqc guangc nzengc mi'aqv. Mbuo maiv hnamv taux, maiv mueic jieqv, maiv korv-fiqv, mbuo zuqc gan Ziouv nyei zien leiz mingh. Cingx daaih ninh se gorngv taux beiv taux mbuo, bun mbuo nyanc hopv yaac youx nzengc, nyungc-nyungc orqv nyei sic mbuo zuqc guangc nqoi. Jangx ninh gorngv taux wuov zoux orqv nyei sic wuov, mbuo taux Yopv. Liuz aengx benx nyungc-nyungc nzueic jiex yiem lungh ndiev nyei ga'naaiv mbuo yaac zuqc guangc nzengc, zuqc youx nzengc. Mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh ceix bun mbuo mi'aqv. Mbuo gaux nyei, maaih nyei, maaih nyanc maaih hopv, maaih buangv hnyouv duqv. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Liuz ninh butv baengc weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Maaih haaix diuc weic haaix diuc? Mbuo doqc deix sou ndaangc liuz daaih mbuo aengx gorngv jienv mingh oc. Yo^han Sou 11 zaang da'4 yiemc. Yesu haiz naaiv deix waac ninh gorngv, Naa^saa^latv butv naaiv norm baengc mv baac setv mueiz, ninh maiv daic. Ninh butv baengc weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv norm baengc yaac weic, yaac oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Weic haaix diuc? Butv baengc nyei jauv Tin-Hungh yaac haih tengx mbuo zorc duqv longx nyei, bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh. Laa^saa^latv naaiv norm ziangh hoc ninh caux Yesu zoux doic zuoqc haic nyei, longx haic nyei doic. Maa^taa, Maa^li^yaa mbuo i muoz-sieqv caux jienv ninh nyei nauz, ninh mbuo longx haic. Liuz caux Yesu juangc zoux doic, juangc doic benx doic longx haic nyei. Maa^taa dongh wuov dorh ndie mingh, dorh ndang haic nyei ndie mingh nzaaux Yesu nyei zaux dorh mba'biei sortv wuov dauh Maa^taa. Liuz Laa^saa^latv ninh daic mi'aqv, butv baengc daic mi'aqv. Naaic Maa^taa mbuox bun mienh mbuox Yesu, bun mienh mingh mbuox Yesu, Yesu cuotv ganh norm laangc ganh norm mungv mi'aqv. Mbuox Yesu, Laa^saa^latv butv baengc mi'aqv, kouv haic daic mi'aqv. Liuz butv gau kouv haic daic mi'aqv. Liuz mbuox Yesu gorngv, Meih yiem nor, ninh nyei nauz mv daic. Ninh maiv yiem, cingx daaih nyei nauz daic mi'aqv. Liuz ninh mbuox Yesu, Yesu yaac haiz, ninh cingx daaih wuov norm ziouc ninh ziouc dau mbuox mienh camv aqv. Laa^saa^latv naaiv ninh maiv daic, butv norm baengc weic bun mienh taaih Tin-Hungh hnangv, yaac taaih ninh Dorn weic zuqc ninh mingh heuc nangh. Ninh 4 hnoi ninh mbuo dorh ninh mingh biopv jienv 4 hnoi ninh daaux nqaang daaih, ninh daaih daaux daaih lorz, ninh yaac nzauh, ninh yaac nyiemv. Naaic gaax ninh mbuo biopv haaix, ninh mbuo gorngv biopv huaav mbaengx-kuotv. Liuz ninh mbuo, ninh mingh taux wuov heuc deix koi nqoi mbaengx-kuotv wuov norm la'bieiv gaengh. Liuz koi nqoi naaic liuz ninh mbuox Tin-Hungh, ninh daux gaux mbuox Tin-Hungh liuz ninh ziouc heuc Laa^saa^lu, Laa^saa^latv naaic mbuox, Meih jiez sin daaih maah! Ninh qiex hlo nyei heuc jienv. Laa^saa^latv za'naaic, ninh mbuo beu jienv ndie baeqc nyei orqc, ninh za'naaic jiez sin daaih. Jiez sin daaih za'naaic yangh nyei jauv cuotv aqv. Ninh heuc wuov deix mienh nqongh mingh tengx ninh jaiv nqoi nqorngv nyei ndie, jaiv nqoi buoz-zaux nyei ndie, jaiv nqoi dorh jienv cuotv daaih longx daaih. Liuz za'naaic nzuonx mi'aqv. Liuz ziangh hnoi mienh camv za'buatc aqv. Buatc naaic Yesu zoux gengh mbuoqc horngh nyei sic za'gengh gamh nziex haic. Naaiv ninh mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc daaih mbuox wuov deix sai mienh daix ninh aqv. Mv zeiz hnoi, ih hnoi naaic ninh lungh ndiev mienh gan nzengc ninh aqv. Liuz Tin-Hungh za'eix ziangx zoux ziangx bun taux ziangh hoc zuqc mienh zorqv oc. Liuz ziouc ninh mbuo ziouc caangh laangh liuz lorz ziangh hoc daaih daix ninh aqv. Yiem naaic mingh cingx daaih Yesu se zuqc zorqv mingh, Laa^saa^latv yaac longx daaih. Liuz mv baac nqa'haav ninh mbuo oix daix Yesu nyei aaux liemh mv dauh lov daic. Mv baac dauh lov daic mv daic liuz, zuqc daix Yesu oc. Yesu weic mbuo zuiz-mienh zuqc daic. Laengz zingh haic oc, gengh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic. Yesu mv zoux mbuoqc horngh nyei sic nor, deix mienh yaac maiv daic. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx daaih oix zuqc hnangv naaic zoux, cingx daaih zuqc wuov siouc mbuo nyei zuiz. Laengz zingh mbuo aengx, yie gorngv dien dien mingh liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax oc.